Nan dam hna maw? Lungmili Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih kum 23 Vaupi April ni 10 zinglei thawngchimnak kan rak thawk ṭhan lai. Tuzing kan chim dingmi thawngpang tlangter cheukhat hna cu CDF Senthang in minung pakhat nih ram le miphun caah a nunnak a pek. Falam Hakha karlak lampi ah Chin ralkap nih sac ralhrang mawṭaw pahnih an lak. Dimosu nichuahlei nihnih chung kahdohnak ah sac ralhrang pahra nak tlawm lo an thi. Hriamnam zong an lak. Pale peng ah sac ralhrang nih ralzam umnak le khua pakhat an khangh. Kum 60 nu pakhat a thi timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. CDF Senthang in minung pakhat nih ram le miphun caah a nunnak a pek. Chin ramkulh Hakha peng Senthang hrambunh CDF Senthang in Salai Khua Hmun Thang nih ram le miphun caah a nunnak a pek tiah theih a si. CDF Senthang ralkap in Salai Khua Hmun Thang cu hramhram uknak doh ruangah miphun le ram caah a nunnak a pek tiah CDF Senthang nih April ni 9 ah cathanh an chuah. Pau dothlennak ah a nunnak a pemi pasalṭha cungah CDF Senthang nih upatnak sang bik kan in pek. Salai Khua Hmun Thang nih a tantakmi chungkhar le cingla rualchan vialte nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna. Kan biak Pathian tu nih in hnem hram ko hna seh tiah Chinland Defense Force Senthang nih an cathanh chungah an langhter. Falam Hakha karlak lampi ah Chin ralkap nih sac ralhrang mawṭaw pahnih an lak. Chin ramkulh Falam le Hakha khuapi karlak mawṭaw lampi ah sac ralhrang nih an hmanmi mawṭaw pahnih cu April ni 9 ah Chin ralkap ṭangṭi phu nih an lak khawh tiah theih a si. Hi mawṭaw pawl hi sac ralhrang nih mipi mawṭaw hramhram in an hmanmi a si i ke 12 a ngeimi pakhat le keruk ngei pakhat cu bomb nih a khenh caah an chiahtakmi a si tiah kahdohnak ah aa telmi Chin ralkap pakhat sinin theih a si. Rallam sialmi sac ralhrang pawl hi March ni 9 in Kalaymyo khuapi in Chin ramkulh ah eidin le hriamthil hna phurhchih in an rak kai cang i March ni 19 ah Falam khuapi an luh hnu March ni 21 ah Falam khuapi in Hakha khuapi lei an panh hi a si tiah kan theih. Dimosu nichuahlei nihnih chung kahdohnak ah sac ralhrang pahra nak tlawm lo an thi, hriamnam zong an lak. Karani ramkulh Dimosu nichuahlei Tanilale khua pawngah sac ralhrang rallam sialmi hna cu KA le KNDF phukomh nih April nili le ninga ah an kah hna caah ralhrang lei a tlawm bik pahra an thi i meithal zunthum le kuan zong kan lakpiak hna tiah KNDF nih thanhca an chuah. Nihnih chung kahdohnak a fah caah Nguaitawng le Luaikaw ralhrang hna nih hriamngan in an vun bawmh hna pinah raltuknak vanlawng in voiruk tiang bomb a thlak ṭhan. Hi kahdohnak ah ralhrang a tlawm bik pahra an thi i hliam a tuarmi zong an tam. Mah pinah meithal MA1 zunhnih, MA3 zunkhat le kuan zeimawzat zong an lakpiak hna. April nili kahdohnak ah KNDF Battalion 6 in minung pakhat nih ram le miphun caah a nunnak a pek tiah KNDF nih thanhca an chuah. Sac ralhrang thawnglatu pakhat PDF nih an tlaih. Makuai ramṭhen PDF nih an humhaknak hmunhma ah a thli in PDF cawlcanghnak ngiathlaitu sac ralhrang pakhat cu April niruk zanlei sang ah an tlaih. An tlaihmi pa Miah Lun kum 56 cu Pakhuku peng Bungkan khua ah umhmun khuar in sac ralhrang ṭatmah ṭaya ṭit chung a si i PDF cawlcanghnak ngiathlai ding in a rat lio ah tualchung PDF phu hnih komh nih an tlaih i hmun pakhat ah ṭha tein an hren rih. PDF nih bia an hal ning ah uknak lak hlan ah ralkap chung in chuah ding ah ca ka rak chiah nain an cohlan lo caah atu bantuk in mingiathlaitu ah an hman hi a si. Sac ralhrang chung um kum upa deuh pawl cu an bawi deuh nih thil theih an duhmi hlathlaitu ah hman an sinak kong a chim. An tlaihmi pa hi a luancia thonghnih kum 17 kum in uknak lak tiang Chin ramkulh Tedim zongah a rak um balmi a si i thonghnih kum 21 kum in Pakhuku lei ah an ṭhialmi a si. Pale peng ah sac ralhrang nih ralzam umnak le khua pakhat an khangh, kum 60 nu upa pakhat a thi. Sagaing ramṭhen Pale peng Chawnadawtai ralzam umnak le Nawkan khua cu sac ralhrang nih April thla zarkhatnak ah an khangh caah inn 100 leng a ciam i kum 60 nu upa pakhat a nunnak a liam. April nihnih ah Nawkan khua inn 114 an khangh i kum 60 nu upa a zengmi a zaam khawh lo caah mei nih a khangh chih. Mah pinah Chawnadawtai ralzam umnak thlam panga zong an khangh rih. Ralhrang sinah anmah ralhrang thuam aa hrukmi nu minung pahnih zong hmuh an si. Hi hna nih ruahdamh in hriamngan an kah caah khuami nu kum 40 mi, kum 20 mi le kum 8 nu ngakchia hliam an tuar tiah Pale peng PDF ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Ralhrang pawl cu hnu an kir ṭhan caah khuami zong khuachung ah lut in inn kangmi thianhhlimnak an tuah tiah kan theih. Muko ah CDM tuahmi nu pakhat an tlaih. Kachin ramkulh Muko peng General Administration Department GAD zung ah a ṭuan i ralhrang kuttang rianṭuan huam loin CDM a tuahmi nu pakhat cu April ni 7 zinglei suimilam 10 ah tlaih a tong. Tlaih a tongmi Ne Chi Aung cu sac ralhrang kuttang um palik nih mawṭaw pahnih in an rak tlaih i biahal ding kan in ngei tiah an kalpi hi a si. An tlaih ni thawk in chungkhar nih pehtlaih khawh a si ti lo tiah Muko khua in pakhat nih a chim. Takeda lamkam ah chiahmi mawṭaw YBS minung phur mawṭaw nih a pah minung 10 hliam an tuar. Yangon khuapi Takeda peng lamkam ah chiahmi mawṭaw cu YBS Yangon khuachung khualtlawng mawṭaw nih a pah caah minung aa citmi 10 nih hliam an tuar tiah theih a si. Vaupi nikua zing suimilam 5 tluk ah Takeda Yatana mawṭaw lampi pahnihnak ah lamkam ah chiahmi mawṭaw pakhat cu YBS minung phur mawṭaw nih a pah sual caah mi bawmchantu hna nih a herh ning in an bawmh hna tiah theih a si. Mawṭaw pa sualnak in hliam a tuarmi pa pathum le nu pasarih hna hi mi bawmchantu phu nih mizaw phurtu mawṭaw in mipi sii-innpi ah an kalpi colh hna tiah an langhter. Kalaymyo Yazacu ah tualchungmi pathum sac ralhrang nih an tlaih hna. Vaupi nikua zing suimilam 5 tluk ah Kalaymyo peng Yazacu khua tualchungmi pathum sac ralhrang nih an tlaih hna tiah theih a si. Mipi hriamtlai phu chungtel in minung pakhat nih bomb a tarh lio cu Nechinsia khua in sac ralhrang nih an hmuh hriamngan in an kah. Hi ruangah sac ralhrang cu an lung a hring i Yazacu khua tualchungmi pathum an tlaih hna hi a si tiah an langhter. Vaupi niriat zongah Nansongpuh khuachung ah sac ralhrang mawṭaw pahnih in an rak lut tiah an chim. Vaupi nikua zinglei sang ah Kalaymyo peng Myohta khua sac ralhrang umnak sakhan cu mipi hriamtlai phu fonh nih an lak caah sac ralhrang nih cunglei in hriamngan voithum an thlak tiah an langhter. Ramleng thawng North Korea nih US le South Korea fonh ralkap training hi nuclear kahdohnak a chuahpitu a si lai ti. America le South Korea fonh ralkap training tuahmi hi nuclear kahdohnak chuahpi ding tiangin a sang tiah North Korea cozah nih a chim. North Korea zong nih hi bantuk ram pahnih fonh ralkap training konglam ah lehrul chamnak dingin timhlamhnak a ngei tiah theih a si. Ram pahnih fonh ralkap training dirhmun hi vawleipi huap in nuclear kahdohnak chuahpi ding tiangin a dirhmun a sang tiah rampi huap venhimnak lei chekhlattu Chuchukyon North Korea zungpi nih an langhter. America le South Korea fonh ralkap training hi vote March thla in tipi cungah training an tuah cang tiah an langhter. Tuzing kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmili Post Facebook like and follow le YouTube channel subscribe tuah dingin kan in sawm hna.